Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya ingin berbagi cara mengobati batuk dengan cara alami. Nih, salah satunya dengan minum asam. Sebelum kita mulai, tolong like dan subscribe dulu ya, biar saya lebih semangat lagi membuat video-video yang bermanfaat lainnya. Yang harus kita siapkan, yang pertama adalah asam, gelas, air panas. Biar lebih enak, kita tambahkan gula putih. Saya dapat ramuan ini dari Mbak Jamu ya, Mbak Jamu yang kebetulan lewat, sering beli dan ngasih tahu saya. Alhamdulillah, setelah saya coba, batuknya langsung sembuh. Caranya, kita siapkan asamnya, masukkan ke dalam gelas, tuang dengan air panas, seduh ya, seduh dengan air panas, tambahkan gula sedikit biar lebih enak. Kemudian diminum, tentunya dengan membaca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kita minum. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi teman-teman yang sedang batuk. Jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.